Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'Ensoko TV nemambia ende engiya ase rituko eriga ria emerongo ebere na gatato ase omotienyi o gatano na rimo omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na rimo. Nokwegera kwane buna kwabokire buya boigo kwagenderire buya ase emambia eye iga chingaki togochaka ase oboamo omoroberi oyo iga bw'etorobini emambia ya bono gochakera bono goika chinsa isano nemo chia bono mambia ngokwariganete tosange ase oboamo Goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ya Facebook naboigo ase ensemo ya YouTube Ensoko TV enamba y'amogwasiliano nigo ere noti isano na ibere, isano na isato, isano na isato, isano na emo, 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 isato. Eh, nabo ogotoma ribori riogo riago gose eng'ana eria oraganie gokwanera emambia ya bono na mono ekero tochia gosoa ase enkwana yaito emambia ya bono nkogenderera gotoma eujumbe yago ase emambia eye. Geriane Ishmael Mogere. Kamera yaito agati. Ase omochakano emambia ya bono goikera chinyomba emia eyemo na emerongo etano ase eward ya Nyamaiya ime y'ensemo y'ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira nigo babekirwe ase omoroberio bw'ogochia kong'userwa chinguru chi'omorero Ase omoroberio o Last Mile Connectivity inse y'omobunge o West Mugirango Stephen Mogaka ekero emeti echinguru chi'omorero yaikigwe ase ebinyoro bene. Gati ebinyoro birachie gokonyeka nomoroberio oyo iga ng'amo na Kenoka, Nyansabakwa, Ikorongo amo na Kanani. Nigo abamenyi baroro baereire amakong'u babere bagoetera ekero konya babeire kemisi ase emiaka emenge buna omoseki oito Stephen Nyarikembunda agotomanya ase obwagare korwa ase ecounty ya Nyamira. Mega y'okobaa kemisi ase engaki entambe. Nigo abamenyi b'ewodi ya Nyamaiya bare neki bakogokera mega y'omojumbe o West Mugirango omosike Stephen Mogaka kong'eyia omoroberio bw'okobang'usera esitima mega y'okoreta chiposti chi'esitima echio chirache kobekwa ase ebinyoro bia Kenonga, Nyansabakwa, na Ikorongo, ebionsi bigotoka ase chisublocation chiabo Kiambu na Bonyaiguba. Nigo omoroberi oyo iga orengete chinyomba emia eyemo na merongo etano. Ekero goika bono ase ensemo y'ekenyoro gia Kanani, chinyomba emerongo etano nomo goika bono iga chiabekeirwe esitima eyio inse y'omoroberio o Last Mile Connectivity. Etweraneirie mbuya mono sana ase eng'encho obuya twarorire korwa gese twakina totana korora igaa, egekorero tore omoiso West Mugirango. Omwesimigwa nachete aa, agatoma ofisi yaye ya CDF, togacha aa tokarika igoro ya estima, ekero twarika igoro ya estima, twaraiganyire lakini ndoche omwesimigwa twamoakeire mbuya mono ase eng'encho eira eria aturetire ndoche oyekeraniri. Amarieta n'Eferini Kerubo, omogaka n'Esiro Nyondigi Masaki, korwa ase ekenyoro gia Kanani Market. Omwesimigwa Stephen Mogaka togakeire mbuya mono ase eng'encho emiaka emenge ntwanaba na stima, lakini bono estima yasoire ororo. Togoaka mbuya mono. Omwesimigwa mbuya mono, naende mbuya mono, ase eng'encho abachumbe bachorirwe mpaka abande chiminista ntwana korora morero, gocha bamenya emiaka emenge morero ntorochia. Inche ndatebe ng'a omwesimigwa ogenderere nomoyo oyo, naende igo tore magega yao. Egento ndakwane nkeri ng'a omwesimigwa Steve mbuya mono ase egento eke gwakorire, na egento kia eng'encho ng'a last mile gwatoreteire Kanani aa ase ekenyoro gia Kanani, neche konya abanto abange batabwati omorero, abande konya mbabwate abande mbabwati. So, Abanto baito naki mwateba Steve? Bagokwana ekero ekio abamenyi b'ewodi eyio nigo bagokeire egetambo kero ki'omojumbe oyio, kobaroseria na gochia kobabekera esitima. Ase keria bakwerera ng'a bono mbache gotiga gotumeka amaguta y'etaya, erio gotumeka esitima na komesia ebinyoro ebio konyora biebirwe ase engaki entambe. Twaroreire ebibe y'amatuko amange, abana baito nonye na esukuru, ekero bakorwa esukuru bagosinywa gosoma ekebeya na erioki tu. Abana igo bachandegete intwe tokwerende ng'a mbuya mono, ogenderere na omoyo oyo, na kende ogenderete gotokonya obwenerete gotokonya agwo ase mogirango otokonye. Ase eng'encho ya Mabacho sub-location, tweirwe amatuko amange nkorengereria ng'a naye gwatoinyoire aa. Inche ndagotebi ng'a mbuya mono. Bono abang'ina bono mbagocha kogora amafuta bono, borobwo bwachire aa bw'esitima. Gasi rende monyeba nainche mbeke ayee bono mbeke nainche igo, eh nagokire sana. Estima eye korwa twakina abande nomoche kobwate emiaka sitini seito ntwana koyerora, bono twayerorire, nonye entibi echi banto bagoteba ntwana gochirora nyomba onye tokare korora tokakorora echi esolar. Bono twaakire mbuya mono ase eng'encho omwesimi gwaikirie egento eke aa. Nigo bereire ng'a konye nigo ebinyoro ebio biatigirwe magega ane mono ase batari goikera ebitaseni ao bie chitibi, ase keria bagoteba ogotatwara omorero, ase bagokera egetambokero ki'omojumbe o West Mugirango omosike Stephen Mogaka, koeneki ng'a nabarabwo nkomanya bare aria agenderete ase ense. Chibosi twachirorire aa naende twagokire ntoche totware omorero tobwekane abanto bande. Buna bono emepira egendererete igo togosinyo ase togochi korora. Etoke ng'a nimbwate etibi yane nyomba na omorero oyo, igo nkororera mwane nyomba. Inche ndakwereria mbuya mono naende mbuya mono. Ere omogaka oito richumbe ntuta, onde naro orapinge? Intwe twatema okogenda, na onde obwate amang'ana aye, ere atigare ase akorora gochia lakini intwe abanto aba ba West Mogirango twarorire obuya totana korora, oyonde omochumba oito intwe twamure tutam. Naende nkogosaba, abanto bande mbare bataranyora estima, buna abanto ba ekenyoro kiebate, omwaro mbaranyora stima. Igo nkogosaba ng'a mokoirana obisi, manager, mwande momokwanere. Stephen Nyarikie Mbunde, Ensoko TV, Nyamaiya, West Mugirango, Ekaunti ya Nyamira. Are naye korwa ase ekaunti ya Nyamira, omorai bwensi William Ruto nigo aumeranire nabaremi b'ekemeri gi'ekahawa ase ekaunti ya Kirinyaga eri gokwanera igoro y'oboremi na obwonchoreri bw'ekemeri ekio ime y'ense. Abaremi ao bagokwana nigo bagokera amonchoreri agendererete goikeranigwa ase oboremi bw'ekemeri gi'ekahawa ase boigo barure okoboria gochia ase omorai bwense naboigo eserekali koenekia buna Nkonyora bare echiiro, ebigwanda, obwoyo, na ayande amange, erio kwegendereria ase oboremi bw'ekemeri gi'ekahawa buna ekobwatia. Mheshimiwa Rais, mashini tunazotumia kule ni mashini zile mzee, na tunaomba kama ingewezekana, Mheshimiwa Rais, kupitia kwa Wizara ya Kilimo uweze kutusaidia hizo mashini mzee ziondolewe, tupate zile mashini mpya siweze kushaga kahawa ila iko na grade mzuri. Mheshimiwa Rais, hapa Kirinyaga kama unavyojua sisi ndio tunaproduce ile kahawa mingi sana katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Mheshimiwa Rais, tunasema tunajivunia hii serikali yako, manake sisi ndio tumelipa pia ile mzuri sana, na ndio unaona wakulima wote wa Kirinyaga, Mheshimiwa Rais, wako na furaha sana, manake payout yetu kupitia serikali yako Mheshimiwa Rais tumeweza kujivunia, tumejiva kujivunia serikali yako, na tunaomba utashirikiana na sisi na usituachilie sisi wakulima wa Kenya, Mheshimiwa Rais, maanake sisi tuko pande yako. Tumeshukuru sana na Mungu akubariki. Asante. Kwa majina naitwa Shabi Asha Odunga nikiwa mkulima wa kahawa kutoka Bungoma County. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakulima wa kahawa tunakupa shukrani za dhati kwa reforms ambazo zimepatikana katika kilimo cha kahawa. Kupitia Cherry Fund, watoto wetu wamefika, wameweza kufika shule kwa wakati hata kabla kahawa yetu kuuzwa. Na Mheshimiwa Rais, tunakuomba sababu kilimo kimeimarika, tunaomba Cherry Fund iongezwe kutoka shilingi 40 hadi shilingi 60 ili watoto wa wakulima waweze kukaa madarasani. Mheshimiwa Rais, sababu ya reforms za kahawa, tunaomba kahawa yetu isiuzwe nje ya nchi ikiwa kama raw material. Tunaomba industries zijengwe, kahawa ikuwe processed hapa up to the final stages, ipakiwe Kenya, ileboliwe Kenya, value ya kahawa itaongeza na pesa itakuwa ina circulate vizuri. Mheshimiwa Rais, waiver ya 6.8 Mheshimiwa Rais, bado madeni ya wakulima wa kahawa inawasumbua. Madeni ya Cooperative Bank, Mheshimiwa Rais, tunaomba yaangaliwe, yaondolewe, wakulima waweze kufaidika na uongozi wako. Kumalizia, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Western Region, Mbolea ya kahawa hatupati. Tunaomba iweze kutufikia ili kilimo kiimarishwe vizuri. Asante, alhamdulillah. Kwanza wacha nichukue shukrani niseme asante sana kwa mambo ya reforms ambayo imetekelezwa na tunaona wanaifanya kazi. Jambo la pili ni yale seedlings ambayo umetupa, tunasema asante sana kwa sababu itatusaidia na jinsi unavyojua kwamba Uasin Gishu ama Rift Valley sehemu kule kwingine ilikuwa imerudi nyuma, lakini jinsi tu tulipoanzisha mambo ya kahawa watu wamepanda kahawa kweli kweli, na tunakuomba ili miche sikuje na tutapanda mpaka Kenya hii watajua kweli Uasin Gishu wanafanya kazi. Ombi la tatu ni kwamba watu wa Uasin Gishu ama watu wa Rift Valley hatujapata pulping nini eco pulper. Shida yetu bado tunatumia ile rego rego, na hiyo rego rego, na unajua tunajaribu kucompete na market kule, lakini tunatumia rego rego. Tunaomba eco pulpers tupate ili iweze kutusaidia ili tucompete kwa market vizuri. Jambo la pili ni mambo ya reinforcement, kwa sababu huku kwetu tunaona ile mambo ya Chepkube karibu ianze. Watu wanachukua kahawa kufikisha kwenda Uganda, wengine wanatoka sehemu huku ndani wakinunua kahawa na hapo wananyang'anya wakulima pesa zao. Jambo la mwisho, Your Excellency, ni mambo ya dadangu ameongea mambo ya mbolea. Mimi nataka niongee mambo ya chemicals. Kuna chemicals ambayo imekuwa banned worldwide, lakini bado tunapata kwa shelves, na sasa hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu hatujui gani ni nzuri na gani sio haitajiki. Asante sana. Mwenyewe ulidirect ukasema ya kwamba Kenya haifanyi vizuri kwa mambo ya kahawa, na ungetaka kahawa itoke zile tani 50,000 mpaka 150,000 ikifikao mwaka wa 2028 2029. Wakati tulisikia hiyo directive, sisi kama wizara tuliketi chini tukiangalia vile tutatekeleza hilo directive. Tukaangalia tukaona tuna changamoto mingi katika hii sekta ya kahawa, na tukaanza kuangalia hizo kama mazao ya chini katika kila mti. Saa hii average ni kilo 2 peke yake, na ukiwa unatoa kilo 2 wewe hauko kwa biashara. Tukasema wale tayari ambao wanakuza kahawa waende mpaka kilo 5 na kwenda zaidi, ndio watakuwa wako kwa kilimo ya kahawa sawasawa, na hapo watatengeneza pesa mingi. Tukaangalia hivyo tuone hawa wanaweza kusaidiwa namna gani. Vizuri, umeleta mambo ya mbolea ile kwa bei nafuu, na hiyo bei ya mbolea, hiyo mbolea bei nafuu imesaidia hawa wananchi. Tukaanza kuangalia zile challenges ambazo ziko katika cooperatives, extension officers, tukaongea na Wizara ya Kilimo, tukaona hawatoshi, ndio tukaamua tu select hawa champions ambao wako hapa siku hii watakuwa trained. Na tumeendelea hivyo, umetusaidia kusukuma cooperative bill kule parliament. Tuko na Sacco Societies Act Amendment Bill. Hizo zote zinasaidia katika reforms katika sekta ya hii ya kahawa. Kwa hivyo tunakushukuru sana na ile budget support ambao umetupa kuanzisha hii safari ya ku improve coffee production in this country. And we are certain that tukiendelea hivi tutalenga pale ulitaka 150,000 tukifika 2028 2029. Mambo ya Coffee Training and Research eh, Center College ambayo wewe mwenyewe pia umesign bili yake. Kwa hivyo kuendelea hapo mbele, hapo mbele in another 60 days tutakuwa na coffee board na pia tutakuwa na Coffee Training and Research Institute ambayo sasa kutoka sasa itasaidiana na watu wa cooperatives ndio tufanye ile kazi yote umeeleza sisi tufanye, na ile kazi muhimu sana Your Excellency that you have ordered us, sana sana sisi cooperatives na Wizara ya Ukulima is that we must make sure that the Kenya farmer, mkulima mwenyewe anapata pesa mfukoni. Mnajua kahawa ni mumea na mumea sio mwisho ya kazi. Mumea ni mwanzo, ndio mwanzo wa kazi. Gechigosori kia Masinde Muliro kegotoka ase ekaunti ya Bungoma nigo obwagachi bwaye borachie koera goika omotienyi o ikomi omwaka oyo iga. Omonogeri bw'ebunge enene Moses Masika Wetangula agakoraria ayio maiga y'okoumerana naba naboigo na baria bare abakori emeremo korwa ase ewizara ye chigosori nigo aganirie egetii eki koera ase obwango eri gochia gokonya gokinia ebiegwa ase ekaunti ya Bungoma ase egekaro boigo omowaziri bwe chigosori Salim Mvurya abete kagoikerana buna ekobwatia. Tumesikizana na yeye kama serikali kwamba hii stadium ina shamba hapo nje ambayo pia tunataka kuitumia kwa kuweka viwanja vya kucheza michezo ya basketball, ya netball, ya volleyball, ya handball na baadaye pia tuongeze public swimming pool ya wananchi ili tuweze kuwa na ecosystem ya michezo ambayo kaunti yetu yote itaweza kutumia ikiwa managed na serikali yetu ya kaunti. Kwa hivyo yeye amekagua, ameelezwa, ameelewa na ametuambia jinsi gani atatuma hapa wahandisi, makontrakta, quantity surveyors na professionals wote ili waweze kuweka ile kwa Kiingereza inaitwa tartan track kwa hii mahali ya kukimbilia, waweke nyasi ya kisasa ya mpira katika hii uwanja yote round, waweke viti za kukalia na waangalie kama kuna kasoro yoyote katika ujenzi pia irekebishwe, ili tusiwe tuna repair kila wakati. Sisi tumeketi na Mheshimiwa Spika na tumeweza kutathmini mambo ya utekelezaji ya mradi huu wa Masinde Muliro Stadium, na katika mazungumzo yetu tumeweza kuelewana kwamba uwanja huu uweze kukamilishwa na kutumika kufikia mwezi wa Oktoba, na yale ambayo tutayafanya hapa, tutatengeneza uwanja huu, tupande nyasi ile inastahili, tutengeneze tartan track, tutengeneze vyumba ya kubadilisha changing rooms, na tuhakikishe uwekezaji huu wa roof pia uweze kuangaliwa vizuri na kazi zingine nyingi ambazo mainjinia wetu wataweza kuangalia na tupate contractor ambaye ni wa kumaliza kuweka viti, kumaliza ujenzi wa pitch yenyewe na kuweka tartan, na tupate vile vile contractor ambaye atamaliza zile kazi ndogo ndogo ambayo imebakia. Na kameagiza tujenge stadium zingine 30 ndani ya Kenya. ili kuhakikisha hapa mkoa wa Magharibi, Masinde Muliro, pale Bukungu, kule Busia, iwe hizo zote ziko na viwanja ya kisasa. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo sisi tutafanya na tumechukua maagizo tutafanya. Na jambo lingine muhimu, tuko na kiwanja cha Nalondo pale Nalondo ambalo serikali iliweka milioni 55. Tumekubaliana na waziri wanaenda kumaliza hiyo kiwanja ili the ecosystem of sports in Bungoma iende sawasawa, na pia kule Bokoli kiwanja cha michezo kule Bokoli, na tunapeana msimamo wa ukweli kuhusiana na lini mradi huu utakamilika. Ndio michezo ambayo umetangaza Mheshimiwa Spika kwamba vijana watacheza hapa, na mimi naomba wanapokuja hawa wanakandarasi, kama kuna nafasi za kazi ambazo zitakuwepo, hawa vijana wa Kandui hawa wapewe nafasi wafanye kazi. Vijana mbwekeze, vijana mbwekeze, vijana tuta, tuta tuta tuta. Ase ensemo ende, oborai bwa ekiama kia ODM nigo bwatwarire egeikaro erio gokwanera amang'ana ao egati yabo ayabwatikaine nogoikeranigwa yaria are ase oroboti rwa NADCO. Boigo goetera ase egeikaro ekio nigo omoseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna arusigwe bene koba omoriki bwe ekiama ekio buna ekobwatia ase are ayio akorekanete gose ase egeikaro ekio ba giakorekanete korwa ase enyomba ya Chungwa ase omochie oyo iga o Nairobi. Uh, we have been sitting here as the National Executive Committee of the NEC, also joined by our party leader, had to catch a flight, our deputy party leader, Simba Arati, together with the team that we have here. We have deliberated on, we'd like to invite our SG to, is preparing to release the statement, the formal statement on the meeting. Thank you, Chair. Good evening, everyone. Executive Committee, NEC, held a fruitful meeting this afternoon at Chungwa House, the party headquarters, to deliberate on a number of issues, both party-based and national. The meeting was chaired by the national chairperson, H.E. Honorable Gladys Wanga, and attended by our party leader, Senator Dr. Oburu Oginga, among other distinguished members of the committee. After looking into matters at hand, the meeting resolved as follows. 1, that the process of compensating victims of excessive force by the police as provided for in the NADCO report should be done expeditiously, judiciously, and with proper details of the persons, stock families being compensated. The ODM party should be fully involved in the exercise to ensure transparency, since it is the host aggrieved in most cases. As the Kenya National Human Rights Commission, NHRC, does its part of identifying the victims for compensation, the NEC has directed our parliamentary group through House leadership to play an integral role in this process in accordance with the provision of the law. The National Executive Committee directed the National Elections Coordinating Committee, NEC, NECC, to move with speed and conclude elections in the few isolated areas across the country where disputes were recorded and have been resolved. This will pave way for the party to start preparing for the National Delegates Convention, NDC, which will give room for election of national officials as required by the party constitution and the law. We commended the elections team for conducting free, fair and transparent elections in 98% of our branches and counties. The NEC received and considered the report of the party's internal dispute resolution committee that was constituted in accordance with Article 51 3F of the party constitution to hear and determine the complaint concerning Senator Edwin Watenya Sifuna in his capacity as the Secretary General. After going through the report and the findings of the IDRS under Article 74, Section 2 of the party constitution, the NEC unanimously resolved to adopt the committee's recommendation and endorsed the removal from office of Senator Edwin Watenya Sifuna. Effectively, Senator Sifuna ceases to be the Secretary General of the ODM party. In defending its position on the matter, the Political Parties Disputes Tribunal, PPDT, had this to say: the day any official of a party becomes above the law, so to speak, will be the day of the funeral of political party democracy in Kenya. If such a situation were to occur as a matter of fact, this tribunal would never sanction the same by law, for such would be an affront to the law. The tribunal is reluctant to interfere with a political party's disciplinary mechanisms, as to do so will amount to micromanaging political parties. We take this opportunity to wish our former Secretary General well in his future endeavors and engagements. As the National Executive Committee, we were presented by a report of our internal disciplinary committee, and we were hoping that the chair might be here. And in that report, He has left. He has left. In that report, they made it very clear that they have given ample opportunity to Senator Edwin Sifuna to respond, and he actually responded through his lawyers, Senior Counsel Okero, Isaac Okero, and therefore the question of the procedural consent has been taken care of. Ase ensemo eyende, omorugi bw'omorai bw'ense Rachel Ruto nigo asirire aborokigwa ba Karen C Comprehensive School ime ekaunti ya Nairobi nebikoroto goetania elfu eyemo chimia isano na emerongo etano buna enchera eyemo y'okoenekia buna tibari goetera amakong'u y'ogotacha inse gochia esukuru. Omoroberi oyo iga nigo abeire gakoyokora ase chinsemo ao ime y'ense ase boigo atebire buna nachie koenderera gosira chisemi ime y'ense ase engaki enga buna eye iga y'oborai bwaye Daktari William Samoei Ruto. All protocol observed. Good morning. My name is Emanuela Wate. I am the school president of Karen C Comprehensive School. It is a great honor and privilege to stand before you today and welcome our esteemed guest, the First Lady, Our Excellency Mama Rachel Ruto, to our school. On behalf of all the students, teachers, and staff, I would like to express our sincere gratitude for your visit and for your generous donation of school shoes. Your kindness and support will make a meaningful difference in the lives of many students. These shoes are more than just footwear. They are a symbol of care, encouragement, and hope for a brighter future. Education is the key to success. And when learners are supported with basic necessities, they can focus better on achieving their goals. Your generosity inspires us to work hard, stay committed, and strive to become responsible citizens who will contribute to our communities. We are truly grateful that you have taken your time to be with us today. As students, we promise to make good use of this opportunity and continue working hard in school and personal growth. May God bless you abundantly as you continue to serve and inspire our nation. Thank you very much. What you've done to these children, the gift of shoes goes beyond shoes. It is restoring dignity to our children and giving them the confidence. When I became a member of parliament, this school had a lot of needs that we've been able to try and sort. One of the first big need was a modern ablution block, which we did build on the first year that we came in. They asked for a modern laboratory, which we also did, and is helping to uh, propagate the CBC system. They were telling me that even when they shine their shoes in the morning, they still come and walk on dust. I made sure that we did this cabro that you're seeing here. We also made sure we built some six more new classrooms, and they had one request that I had to announce here that in the next two months, their school bus will be here with them. So we continue to work with them to make sure that all our schools and the small requests that they have can always be met. But for today is just to thank you so much for making time to be with us here. And once this is done, I would like to welcome you across the other end so that you would one day come and meet your daughters there at the Karen C Girls Secondary School. It is one of our uh, only uh, girls secondary school who I also know will do very well with your mentorship. I've been with the First Lady in many schools where she has done such. We've been in Rift Valley, we've been in uh, Ukambani, we've been in several places, and she has done well. She's mama doing good. Children feel good. You can see now, like that, they are playing. Once they are given those shoes, they'll start looking at the shoes. They forget there are even visitors around. So thank you so much, First Lady, for the good work that you are doing. May the Lord God bless you. I only want to make one passionate appeal to the people of Kenya. I know there is a threat that there is likely to be maandamano, which is a constitutional right under Article 37. But I want to say, as the Minister for Gender, when there are issues like that one, when they happen, they affect women. And the culprits, the people who suffer most, are children. So I would like to say, even as you exercise your right to picket and to uh, do whatever you want to do, please remember that let us be careful. Let us take good care of our women and the children of Kenya. These children, they do not know those things that we are talking about, but they are entitled to good life, good education. You know, they want to come to school and go back safely. And we want the children to be to, in school every day. Nobody should interrupt their learning. And therefore, my appeal is that please let us be compassionate. Let us take care of our mothers and our children because this nation has done a lot. His Excellency the President has done a lot to ensure that education moves on. If you look at the budget that was there the other day, which was read, over 781 billion has been put in the education sector. And therefore, we don't have a choice but to ensure that we put our children in school. And thank you, uh, Mama, for supporting the education. You are doing a lot. You have done a lot and you continue doing because you are first a teacher, a mother, and a grandmother. Everyone here matters. Everyone here has value. We all carry a dream. Every child here deserves the opportunity to walk confidently towards that dream. I bring you warm greetings from His Excellency President William Ruto, who joins me in celebrating the community of this great school. The President family believes that every child deserves a fair opportunity to learn, grow, and succeed regardless of their background or circumstances. He, re he remains committed to initiatives that support the well-being, education, and dignity of our children, recognizing that investing in them is one of the most important investments we can make as a nation. Ladies and gentlemen and learners, one of the ways we are putting this commitment into action is through the Voice of Children initiative, established under my office. The initiative is founded on a simple belief that children should not only be heard, but also be supported. Through our provision, protection, and participation pillars, we work to ensure children have the resources they need, grow up in safe environments, have opportunities to express themselves, and contribute to issues that affect their lives. Today's gift of shoes falls under our provision pillar. It reflects our commitment to responding to practical needs that help children learn, grow, and thrive. Because when we invest in children, we invest in Kenya's future. My dear learners, I know that many of you wake up early every morning to prepare for school. You walk through the gates of Currency Comprehensive School, books in hand, carrying hopes and dreams. Some of you dream of becoming doctors, teachers, engineers, artists, entrepreneurs, lawyers, pilots, or leaders, while others are still discovering their path, and that is perfectly fine. Today, I want to challenge you. When you put on these shoes tomorrow morning, remember they represent responsibility. Walk into school ready to learn. Do so with discipline, honesty, integrity, responsibility, and hard work. Let your school motto, study to ascend, guide you. Walk with respect for your teachers and parents, and walk with confidence, knowing that you are capable of great things. To the parents, thank you for entrusting your children to our teachers. Your sacrifices, prayers, and encouragement form the foundation upon which these young lives are being built. I wish all fathers present a happy belated Father's Day. I encourage you, fathers, to continue building strong foundations for your children and your families. To the teachers and staff of Currency Comprehensive School, thank you for the work you do every day. You do far more than teach lessons. You inspire confidence, nurture talent, and shape character and dreams. My dear learners, as you wear these shoes, remember this. They may wear out over time. But may the confidence you receive today never wear out. May the hope you feel today never wear out. And may your determination to succeed never wear out. Keep studying, keep believing, keep dreaming, and keep ascending. Your shoes will carry your feet, but your education will carry your future. Mbuya mono ase okobwatia omoroberi oyo gakorwa omwakano goikera bono iga naende chiatigaire chidaika ikomi chioka chirage chinsesano chia bono mambia omoroberi nigo okoretwe gocha asore ne University ya Tangaza na amange abwo ase bakomanyera emeroberi nere iga abwo emenge gochakera ase chikosi chiria chia chikosi chia seseme ria masters boigo bokonyora amaigerio ase chikosi chia bachelors degree, diploma na certificate. Naboigo ase ensemo eyende nkorwara amaigerio ase emenwa ao buna egesongo, egefrench, egeswahili amo nemenwa ende emenge. Keria oganeire gokora gioka nokobakera esimi goetera ase chinamba chire ase etibi yago emambia ya bono nabo okoira enamba eyemo gose ibere iga abwo erio obakere esimi kwemanya. kwemanyia amange gose ase ensemo eyende boigo nabo okoba nabo ogotara ewebsite yabo ya www.tangaza.ac.ke gose obarikere riuko goetera ase email ekworoka ase etibi yage mambia bono eri bwemanyia amange igoro ye university ya Tangaza mono ase engaki enga buna eye iga eri kwenyorera amasomo gose kwegendereria chisemi ase bono nigo tokogenda ase omotimoko omoke tokoirana ntosoe ase ensemo eyende ya kabere eri gokwanera ayagenderete ense emambia ya bono. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Inee, noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachirimo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka, Autobat Kenya Limited notore egigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayio ka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyore ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amache. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairangeretie amaraba, ekona tekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koiranerania ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Bethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa nibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberi oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Bethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigererie n'Ensoko TV, egetase enamba eyemo ase riroba ria Gusii. Aiga nomogusii akoegwa ribaga. na konyara koba gagotegererwa ase chinsa 24 ase amatuko atan'abere ase eiki. Mwanche omorigererie Ensoko TV nechikobwata aase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ase enchera y'oboikeranu. Naanene mono ntonyare koba tokogenda aase baria bare chinsemo chire isiko ya Gusii, ase chinsemo buna echia Nakuru. Mwanche omorigereri, eri tonyare koba tokoa omogusii ore ase ensemo ya Nakuru ribaga, eri anyare koba akoigwegwa. Naende mono ntonyare koba togosoa ase chinsemo chi'Eldoret, na omogusii ore ase chinsemo chi'Eldoret nere anyare koba gakoigwegwa. Mwanche omorigereri, ntonyare koba tokogenda aase baria bare ase amasamba, buna chinsemo chia Molo, aria ase omogusii are enuretie, tonyare koba tokoira ekegusii ororo na omogusii anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Chinsemo chia Mombasa ntonyare koba togoika ororo, na erio omogusii nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Aiga omwanche omorigereria ase egetaseni gi'Esoko TV, nogo togochia koba togokora eke egekoro giaito tonyare koba togegekora ase enchera ebwenerete. Mwanche omorigereria aiga ntokore ribina. Nekera obwate omochando, gwasiririe oyomino omwanche omorigereria, tonyare koba togokorareria okoraria kwa nyagosira ase enchera ebwenerete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu naende omwanchi omorigereria ribere chioka chirage chinsesano chia bono mambia aase ekeng'ese ekiga gia kabere ase okwanera ayagendererete ime y'ense mambia ya bono ayaetire naboigo ayarache kobwatia. Karibu sana tosange ase oboamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ere ya Facebook na YouTube Ensoko TV. Namba ya mawasiliano ase ujumbe yago enyinge nigo ere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na emo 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 isato omoerio. Engaki nkwarigania abageni tore nabarabwo emambia bono baragosugerie baragokwanie ase emambia eye iga korwa motosoe ase enkwana yaito buna ebwenerete emambia bono naboigo korigereria na komorekera aria aganeirie gokwanerwa emambia ya bono. Karibu sana tochake nase ensemo ya gati emambia bono. Mbuya mono omwanchi omorigereria ase erieta Brian Ombaki korwa aria Kisii Nyaribari Chache Nairobi ekende terere emambia lakini Nyasaye otwancheire twabokire karibu sana togochi korigereria amang'ana amange mono mono the state of the nation ng'aki ense yaito egendererete ee bono. Karibu sana ase ensemo yende koranga okorwe emoino moino abwo. Omwanche omorigereria, naende nemambia engiya Nyasae atoigoreire, toikere ase egeteseni eke gi'ensoko, toraringe ore mang'ana abere atato. Nyasae nomuya toikire korwa ewiki eria, otorendire mpaka toikire rituko ria rero. Naende ntoegenete ng'a nainwe obarendire, tiga tobwaterane ase ogokonya egesaku kiaito kia mwanyagetinga. Mbuya mono. Karibu sana ekero togochaka nensemo yago Samie mambia ya bono ing'ana tokoria erio ere emesa eh, bono iga ekiama kia ODM ekero gotebekana na giachakire gotwara chipress chinyinge sana goetani kende gionsi ime yense nabarabwo kere engakia buna bwaki buna bwaira chipress nchioka chioka na gokorigereria aria are ase epress eye iga nokonya koirorera bono buna eng'ana eria ogokwanera igoro yogochorwa ekiama naki boganeiri koba amang'ana abwatekaine noborai oroboti rwa NADCO of course Naro rende okwanere ase epress gose enkwana yabo bare gosangana abarari ase omogoroba omogoroba gose rituko ria igoro mogoroba. Na amang'ana aye aye gonsi pi ase eng'ana eria egwesokia mambia bono neri na bono oria konyora omoriki bw'ekiama kia ODM Edwin Sifuna bono tari gochia kogenderera koba omoriki bw'ekiama eke iga. Oinyore nabegete esegi etari bono yachaka nkorwa engaki eria ya nyagusira Raila Odinga gocha gocha, nachia obeke ekina gocha gocha nere nabwate ensemo ere korokwa Linda Mwananchi. Igo yabeire esiginyi, oyo agokwana korwa oyo okwana korwa moino lakini ekina nkiegete moino baka naende gekairaniwa gocha moino iga iga kone goetera ase ekegambero. Bono bamoire kunyesha kusinyeshe bono Edwin Sifuna ninkaragende ninkarachie tari ere bono moriki bw'ekiama eke iga. Nemambia bono ntoganyete toigwe nakorwa ase ensemo ya Edwin Sifuna ere nki arachie gokwana gose okweraneria kwaye nkorokia oko. Nabo ekero tokoria ristoria, abange bagoteba ng'a bono konya orusigwe bas esabari yaye gose ekiaye bono kiaerire. Tochakere abwo. Tinkagereti nchakere abwo ase gwaikeire ng'a ekiaye kiaerire, ase abanto ekiabo kiaerire mbari bamorusetie because. Eng'ana ng'eni ya Edwin Sifuna na abanto bakomorusia obichire etofauti. Eng'ana ng'eni yaye yachire igoro yamesire mono goeta nonya na abakomorusia. Oise korigereria abanto baria baise bateneine iga aria they are really known the na na abanto baria ba bagoisarana ase eboardroom to make decisions but ase omonto oire rioso ria abananchi in this country Edwin Sifuna whether ng'a ore ore ODM gose nonya are ODM he will never actually egento kege kegerete achandegete mono kwanza na ODM. In short iga aria iga of course ntobwate chi corridors chia chie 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 richiko agocha araganie naende kogenda still but according to me Inche Edwin Sifuna, you cannot fight for something ase okogenda, abanto bonsi pi bare against you, ereason neria ba aba abe eke ekomi ekomiti eria neki ere against Sifuna is one. Sifuna, tari ase riragero riria rire ase bla bla broad based, is not there. Nigo are mamincha. Iga are mamincha. Na aba nabanto be chiopportunist batete ng'a Raila okure konye nere nere bweka okoragera, naintwe to naintwe bono nario tokoragera. They took that advantage. Tari ng'a bare ng'a ng'a Raila abatigete be Ebagoteba na engaki yaito naintwe yaikire bono. Bono naintwe engaki yaito yaikire tokorokia. Oise korigereria ibe Mbadi iga akwomana every other single day. Inki okwomanera? Etofauti neri ng'aki, he wants to just origererie omosacha gose omokungu okote yaani oko oko okoira chisentence gose 30 minutes to explain egento ekemo, you must know ng'a egento there is something wrong. So the blood the blood based abande bakonyoroka blood based, the blood based eye iga gose whichever enchera ba abanto bakonyeroka, eri ne riragero oboamo bwe bwa abanto bachire amo ase okoragera. So omonto obasareretie ekebuto ase okoragera oko, na omonto oyomo okorokwa Edwin Sifuna, that is the person batagete korusia oo kwanza, ekero riragero bono ense ebe omweya bakore buna bakorete ki? Buna batagete. Igo ng'a Edwin Sifuna, korwa ororo gose komorusia ororo na egento gete giakageire, is not is not news, they want to make it news, it's not news. Edwin Sifuna is someone orawoke korwa moino iga iga, asoe moino ande, he will make an impact. Tell me ng'aki Mbadi naru na na narusigwe eserekari iga aria arokwa Mbadi? Cannot. So etofauti neri ng'aki Edwin Sifuna in this guise, Edwin Sifuna omenteirwe chinyota isiko iga iga, omenteirwe chinyota kobua amaye iga asare because Edwin Sifuna you cannot egento nkere Wetangula agatebire sometime back ekero arenge ekero twarenge CORD, atebete ng'a you can lie to people. Lakini tokobang'aina. Lakini tokobang'aina ngaki chionsi pi. So obong'ainereria obo konye bebisete bebisete ekomiti eye iga NEC what konye bebisete ime, it's it's going to be clear, it's going to be clear ng'aki their objectives are not chiri Raila akorete ki? Abatigerete. Oise korigereria, Raila iga are korwanerera abananchi, ntebi ng'aki Omonto ki okorwanera abananchi bono iga bono iga? Is only Edwin Sifuna korwa ODM, abanto bande bonsi pi obaisaransete nkoragera bare. Is the rights chia abanto eh the constitution and other the rule of law bionsi pi biare korwanerwa na Raila Odinga. Na omonto atigete koigwete nini Raila agakwete agagoteba ng'aki tari ulisikia wapi eterm nere aye gotumia ng'aki who said Ning'o obatebi na Ning'o omwaka obatebi? 2027 tori gochia gotwara omorwani Tori bw'ekerogo gochia. ki'oborai So bw'ense. bono ring'ana eri iga, Edwin Sifuna akaribogoria ase eng'encho namanyete nki bakwanete na omogaka. Eri nario batatageti ba Mombadi batatageti risoke isiko because it's going to damage nkoragera bare noo bare they are CSs ase ase egovernment. They want to fight to the end ng'a nabwo alpha and omega. Sifuna bono ng'a ng'ere taiyo but Sifuna will move. Nachiete ne DJ naende buna akorwa ororo will come will come out with the with the with the Natebete na nararia notakari goakanwa na Linda Ground konye mbari komoakana nkomoreta are moino iga naende achake komoakana. Eh na nararia otigare tochandegete Yep. nkomoreta are moino iga naende abate atakanire abananchi will contribute 10 bob 20 bob will pay him yeah that is it so to me I think Sifuna tabasa korora ng'a egento eke ng'a no nokominyokia bwaminyokiwe. Aiga nase Nyasaye amorusirie korwa amatobe ime, ataete komobeka ase agaya achenu, akamokwa ase agokora egasi yaye eri eri abanainchi batagete. Okay, Brian ase ensemo yago abange bagoteba na siasa na benge na obwoonchoreria gose na ebiasara bigochia biagenderera na onde taiyo tari project ya oyonde. Na ase ensemo ya Sifuna nigo akoba linked gose nigo akobwategenwa na nigo are project ya omonto gete na omonto oyio nere ogendererete gosaria ekiama ekia kia ODM nabo iga abande baria bagoteba ng'a oria bono bare nere ekiama kia ODM bare bakonya kobwaterana ase ensemo ya broad based bado nere nabwate ekerenga gete kia ogosaria ekiama eke iga na eranyarekane na bachiire baike ase gete batwomerwe inee mbache bairane ase Sifuna. Inche kwanza ntagete goakera Linda Ground gose ensemo etimu eria ya Oburu ng'a mbuya mono. Ase korigereria the entire process, ebinto ebi babeire bagokora biabeire biko elevate Sifuna sana. Na eke bono naende bakorire ria kabere ng'a ng'a the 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 neck yaikaransire and the internal disputes committee yarorire ng'a bono emo disputes kabisa korwa ase ekwende. Inche ntagete kobakera ng'a mbuya mono ekiagera naende bamomenteire chibonga point, bono bamoire chinguru. Lakini naende Ishmael ntagete ko make this clear gocha osore na ase omorigereria otorigerereti ng'a esegi eye yonsi pi toroche Sifuna akorwanigwa na egento gete sana, na ase eng'encho angire gotera ng'a tuta. Eki nakio gioka bakomobuni, kende nkeiyo bakomobuni ekiao gotatiga ekio. Nase eng'encho angire gotera tutam, naende abajoini baragere amo. Naende buna oyominto arure gokwana ng'a, Ose korigereria ase etimu eye yonsi pi, nonya momura omwabo Raila bieka omonene Oburu, gose korigereria omonto bori enkoro eria ya Raila ere nabarabwo, na omoika oria o Raila ore nabarabwo, na etimu ya Linda Mwananchi. But tinkagereti esi yaikeire bono at any point tindochi Linda Mwananchi gekoirana eche gokora egasi na the Linda Ground team. Naroche bono mbachencheti batebete they don't want to call themselves anymore ng'a Linda Ground, bono bang'eire koeroka ODM, batiganire na erieta ria Linda Ground, naende nabo bachagetie amang'ana ya Linda. But ase korigereria esi yaikeire, Linda Mwananchi yamuire. Mbosi rioka. Mbosi rioka naende tindochi bwango iga ng'a maybe mbakore egasi after 2027 lakini buna bagoteba siasa omanyete siasa tori konyemanyereria. Rituko erimo ase siasa ne ritambe mono. Ne ritambe sana but ase ebinto bire buna bono iga as things stand tindochi Linda Mwananchi gekoirana gokora egasi na Linda Ground because ase korigia abanto bare Linda Mwananchi na abanto bare sober, na abanto bare inguru kemiaka, na abanto babwate evision, na abanto babwate future, na abanto babwate ambitions in politics, na abanto ba batagete go achieve ebinto ebinene ase siasa. Naye origereria na abanto bare moino na abanto bakorire siasa yabo. Mbamete ng'a siasa yabo goikera August 8 of August next year siasa yabo nkoera ere. So egasi yabo bono iga nokomogania keria baramoganie ekiara nkoenda bareka. Okay. So ase ebinto buna biteneine bono iga Linda Mwananchi tindochi bagokora egasi na Linda Ground bwango iga. Gokorera ase ensemo eyio Sammy, oyo nigo akorokwa na Carol Omondi, oinyore nomobunge bw'ensemo ya Suba South, ase chidaeka ibere chiaetire nigo atebire iga, Ee, nigo bakogenda go appeal okorusigwa kwa Edwin Sifuna buna omoriki bw'ekiama kia ODM. Ee, nase ensemo Ekeene, ekeene, konye mbaganetie, gose Edwin Sifuna taganetie koba ase ekiama eke iga kia ODM. Nki gekogera agendererete korwania gose korwanerera, agenderere gotigara ase oborai bw'ekiama eke iga kia ODM. Oinyore ase amatuko aetire gochia magega natebete ng'a ere takonyara koba omoriki bw'Oburu Oginga Odinga ase eng'encho keria agoteba ng'a ase nare batari koigwana, ase nare baika ase gete babachana. Ase korigereria Ishmael, Edwin Sifuna iga akorwanerera ekiama Raila Odinga amotigerete. Not ekiama Oburu Odinga akoraa. That is the difference obwenerete komanya the two are chire tofauti. Edwin Sifuna is fighting to bring koreta ekiama eke kia ODM getware ebicha eria kiabwate. Because nere it's esegere inche nomanyete nere spokesperson ye Ye chama. ere omokwanera omonene Emiaka bweke. ikomi bono. Emia- emiaka ikomi bono so omonto oyo iga nonye orenge omobe nonye Raila tamotrusted gose nonye orenge omonto omobe Raila otanga amoruseti kare nere egento eke Raila the trust okwegena Raila amoe amo amo abwate asare naki ekatagete korwanera bakengori ng'aki inche I tried my best. I wanted koreta ekiama eke, abanto bagianche buna bagianchete ekero Raila arenge moyo. Lakini yaikire mpaka omoerio ng'aki, chisese chimbe chiakorire ki? Ase nomanyete nkoigora ekegusii kare esese chimbe nchiri bogeni. So bono buna basoete iga aria basoe babekeirwe riuga mono, so bono chi yaani chisese chikominyoka ecompound left right center. That's why ba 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 buna nagotetie goteba ng'a bakorwania Sifuna. Igo Sifuna tari korwania ng'a ase eng'encho tabwati ase agochia. You know that is not the point. Exactly. Sifuna can go anywhere. There are so many parties chi chitagete gokina gechete got chitagete gotwara abanto be chinguru buna Sifuna, Buna Sifuna. chiganyererete. Chigosoa rio buna Sifuna agosoa rioka iga echama eye yakorire ki? Yachenchire. But ere ri e- enini yaye ekerenga kiaye ekenene nkeri ng'a ODM eye nero yankiniri. ODM eye nero baba antigerete Raila Odinga. Nero yang'eire Tinkonyetiga erieta eri. egende ase chisese chia orosana. That's what he is fighting for. Tago takorwana gento kende takorwana gento kende neri ng'aki, aise konyora chinguru nere na structure ekiama eke koringana enini agoteba ng'a inche tinkogwaki na Oburu Odinga tari ng'a tari ng'a ng'a na egento keria ng'a bono tamotageti, neri ng'aki inche borai bwane na na Oburu Odinga mbogokora ki? Mbokobwatana ase eng'encho Oburu riuga mono inche tikoreti ki? Timbekeiri. Igo neri ng'a nere natagete go structure ekiama eke getware omong'uso oria kiabwate buna kare kiabwate. That is the only agenda. Tari ng'a tabwati ase agochia, Edwin Sifuna takorosia ekiama kiaye, ande kegoetania ODM within one month. So neri ng'a tiga arwane esegi, espirit eria gose enini eria omoika oria o Raila, noro ore ime yaye noro ogofight is not Edwin Sifuna. Na omoika oria oraire okofight ime yaye, ng'a we have to make ekiama giaito ODM gekore ki? Kegende bosio. Lakini ekero aikire engori, buna buna Karoli Omondi atebire ng'aki, they are going to appeal, if they are successful, still omanyete there is nothing else eparty egokora, they will still have him as a as a secretary general. That is why he has never attended egento kende gionsi kia Oburu Odinga because they don't share ideologies. Values are different, oyo na omonto ore chisiasa yaye yaerire, oyo na omonto otagete koeagacha kisiasa, those are different people to batanyare goisaransa emesa eyemo. Neri ng'aki, they have ego, ego, omanyete omonto ekero atwarire chibesa omwana ominto akomera chintang'e chiko chigokira kiri emeki yaeta. So bono ase eng'encho obobesa bwabekeirwe mono the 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 linda ground mpaka batamire linda ground barorire ng'aki, linda mwananchi iga ere iga ere more powerful than this, barorire they cannot associate, they cannot match. That's why batagete korwa ng'a intwe tiga totigare ODM. Still for the first time if Sifuna is going to be out of that party, trust you me, chi ebiama yaani nonye nonye ODM will struggle even in Nyanza, will struggle kome ko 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 retain nonye ebirogo ebwate. So according to me ng'eri ng'aki. Edwin Sifuna is fighting that spirit of ODM, that Raila spirit eria yarenge ime yaye, omoika oria noro ogo fight, it's not Edwin Sifuna, can go anywhere naende abe a star. Omanyete Ishmael, what Edwin Sifuna agokora, he is exercising his democratic right. Naende he is exploiting the constitutional right eye ODM yarwanerete togacha konyora the constitution 2010. Naende Edwin Sifuna ntagete omanye ng'a nomonto oamineti ase democracy. Okorusiwa kwaye ase ODM nkwarenge legal. Tose korora ritang'ani ekero bagosoma aria Mombasa ekero bachiete Mombasa aria, igo batebete ng'a mbaenanete reason. Same case na igoro, ekero nategererete Omayo the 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 deputy SG bono ogoteba nere interim SG bono ODM. Bono riborio rende nachake nyare. Gose korigereria nonye ebinto basomete ne chinsa baye ngosaria aria buna oyominto atebe ase media because the reasons benanete ng'a nse koge frame buna batebete ng'a according to the adoption of the recommendations of the party's internal dispute resolution committee ng'a Sifuna tari kobwatia egiechama egokora. So okorusiwa kwaye nabwate eright ya okoenda court korwanerera ng'a bwene mboiyo ase okorusiwa kwane ase ekerogo eke. Tari ng'a nenchara emochandete, tari ng'a takonyara gosoka aende ande naende abe buya buna oyominto atebire, neri ng'a atagete go exercise his democratic right ekiagera eki nakio ODM yarwanerete. Those are the fundamental basis chiogofo chie formation ya ODM. Ee bono. Ase ensemo eyende tokogera ase obwango mono ekero ayio agendererete, ntobwate boigo aria agendererete mambia bono, togochaka nensemo eyende ya kabere ekero togokwanera amang'ana ye finance bill, omwaka oyo iga bwe chilifu ibere emerongo ibere na gatano na rimo. Ekero okorigereria ase ekura yagetwe ase ewiki eye iga yaetete, nigo okonyora na ababunge baria baikeranete ase ebunge enene erio goaka ekura yogoetia gose gokana koamereria omoswada oyo iga bwe chibesa. Nigo ababunge bonsi pi etoto baria baagete baria baancheranete ase eng'encho ebarenge emia eyemo 22, baria bakanete ebarenge emerongo ene. Goaka esabu eyio, ababunge abwo bonsi pi igoro ababunge emia eyemo 51 na babere, igo 162. Omobaro noro aiga ababunge up to 187 tibarenge aroro, na twensi pi ntomanyete emeremo y'omobunge nereri eye. Noko represent nigo atomire aria ase ebunge enene gochia ko represent gose korwanerera omwananchi oria aganeirie ko represent ase kera ekemo tari na namagenderero oka rende ogocha korosia para gocha gocha lakini nonye na ase ense eria okorosia amachiko onyore omoswada oyo iga bwe chibesa noro kera egento because ebudget tekonyara goikeranigwa gose ebudget tekonyara koba effective onye ntobwati efinance bill lakini omobaro oyo bwensi pi bwa ababunge 188 abwo rende ense nere ororo Konya abwo bonsi tibaiyo, naende nabwo baganeirie koba ase ebunge, goikerania emeremo yabo nobokoreri boria baganeirie korwa. Ah, omanyete eh, Ishmael eh? Kenya yaito yaikeire ase egonseki sana. Ah, and this shows the kind of leaders tobwate. Naende omanyete mogaka buna gasaregete ase omochie, definitely omochie oyio bwensi pi gochia inse, goika osareke. Naende naki nkorera abanto baminto sana, buna ndiria abanto bamanya the importance of an MP, obuya bwa omochumbe, ntwarenge gochora banto iroka tobwate bono iga. Because under the constitution we have three arms chie chie government, eyemo ere executive, eya kabere yaba legisla legi the Eyio ere legislature, ebunge bono. eyio ase ebunge ego fall under, eyio ebagirwe bono esenate na national assembly, alafu twatwara na judiciary buna omoerio. But buna ndiria abanto bamanya ng'a the legislature is the is the is it's the biggest and the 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 most important arm, Ntwarenge gokora na gosoria ase ogochora ababunge bachie gotowakilisha. Gose korora ekero abajumbe 182 batachieti goaka ekura. 187. Ah, 187. Twamanya konyora ng'a 162 boka nabo more than half ya abajumbe tochorete na abare nominated mbarenge bunge. Iga iga no omwanchi omorigereria otakeirwe kweboria, nkai barenge? Omojumbe ogo narenge oo? Buna orenge oo, nkayiagete. Aya naro amaswali totakeirwe kweboria. Naende ase korora abajumbe aba babeire bagotochecheria sana. Gesa baswe egasi korwa 2022, babeire bagotokorera egosori buna abanainchi. Tose koria eyio bakire bono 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 iga nonye chi Gen Z ngo celebrate bare the second anniversary ya maandamano. Ekiara ebinto ebi bionsi bi biakorekane goeta the recklessness twarorire korwa ase abajumbe baito. Oroche one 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 egwatebire ng'a 122 ebagete yes ase efinance bill eye. Emerongo ene bagakana. Eyegwo eye naende ose korigereria tose korigereria nonye ase aa 122 bagete chikura ntonyora nonye oyomo Ishmael saizi mambia Sam ominto tomobori ng'a ngwavoteti yes inki gwavoteti takonyara gotoiraneria nonye ng'a ebill gete inche nasomete aria nero yangogeti nkarora nekonya abanto bane be constituency yane. Ekiagera konya bantebirie eke, gose kore nonya abajumbe aba 122 boka ba ba bavoteti yes, obabore nonya pub public participation tekorirwe ande onsi teiyo. Inche econstituency yane nkorwa ya Nyaribari Chache, ase teiyo public participation yakoretwe. Lakini omojumbe one navoteti yes. Eeh. Naye naende inde pretty sure ose komobeka amo bori ng'a ee abanto ba Nyaribari Chache nkwagete yes ase efinance bill eye. Inki kia maana kere aria kerakonye abanto baito ba Nyaribari Chache? Takonyara nonye koiraneria. So abanto baminto, abajumbe nabwo kera egento ase eserekari eye. Totigane nonye omopresident, chiminister chiaye, chi PS chiaye na kera egento. Ase eng'encho ebinto ebinge goika biete ase ebunge enene. Tari ebinto ebinge, Bionsi. Everything kera egento passes through parliament. Kende nkeigo getari goeta parliament. Ebe nogoetigwa gwe chibesa gocha ase chicounty chiaito, obe nokorikwa kwe kwonde bwensi goika etere vetting parliament committees, ebe ebe nkende nonye chiwaziri naki tokororera bakoba recalled gochia parliament baenane e eki eministry yakorire. Nonye nonye president naki agochiera parliament oenane egento akorire for the whole financial year, chiprojects akorire na kera egento. Parliament nero kera egento. Naki nkonya korera abanto baito, siasa eye togochi gosoa. Tafadhali, tigana nonya. Mosiye kiang'o torigererie abempi togochi gochora. Omoempi omanyete gosoma, omoempi ore sober igora, abo batari baibi, na omoempi ogokora eki abanto baye bategete. Ee bono. Korwa ase orongo rwa Gusii Sami, oyo nigo akorokwa Obadia Barongo, Anthony Kibagendi, Cliff Gisairo negati ya ya baria bagete ekura yogokana mswada oyo iga bwechibesa abwo nkorwa ase orogongo rwa Gusii and of course ekero okoria ebiaba iga abange babo nigo bakorwa ase ensemo eria ya Linda Mwananchi, Babu Owino noare abwo of course ne Embakasi East, Jack Wamboka noare, Caleb Amisi, Karoli Omondi, Wilberforce Oundo eh korwa ase ensemo eria ya Linda Mwananchi. Lakini korwa ase orongo rwa Gusii, oyo Cliff Gisairo ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba, abwo kwanza abwo nokorwa. Oyo n'Obadia Barongo b'Omachoge barabwo Anthony Kibageni Kitutu Chache South. Abande mbare batarengeo abande nigo bagete yes, lakini abange tibarengeo. Ishmael, buna buna oyominto atiekire goteba sometimes eh, abo togotwara that blind eye twarigereria ebinto binde selectively. Ase ogwanchereria yaani tiga nterende ng'a twarigereria ebinto binde ase ogwanchereria biri bigo biri bi biri bi biri bigotokuna omoyo biri nabi toko nabi tokoroka ang'e ebiya. Gusii yaito naende twatiekire goteba ntwakwanete igoro ya efinance bill igaa. Eeh bono. Togakwana naende togoteba abarai baito tochorete. Gose nonya na abana aba baito ba Gen Z baitirwe ba amanyinga aitekire just because yo go fight for their rights naende komanya ecountry yaito nko move ere to the right direction, abanto bagerete abana aba bakwete bakire amasasi abande bare injured bono iga abande batari konyara gotara abande babwate amasasi emetwe atabarwe ase eng'encho gakobarwa okure risasi ritigire ororo gose ata parts omonto atanyare kobarwa rirusigwe, it's because ya ababunge baito. The recklessness. Ase eng'encho twachorete ababunge baria oborai bwabo botang'aine nenda kwanza. Bono ekero okonyora omonto for example korwa gusii yaito toraratiga toraratiga babo oyonde engoko Obadia na na oyonde naki bagendi. Barabwo they have shown the way ng'aki they stand with the people. Oyo otarenge ororo omanyete oyo otarenge parliament vote ati no. Ngaki arenge. I am voted Ase eng'encho yes. tokonyara koba gatigati. Ege tokonyara koba gatigati. Ekero otare you know my this is a And these are gimmick. special sitting. Ruto Ruto is a very smart guy. Bono Ndindi Nyoro oyo ore gotuakia omopira iga igotuakia PE iga atebete ng'a aganyorete trip atare konyara. Nowadays nonya oyo otaiyo you can go online. You can vote. You can vote from where you are. Yeah. So no mobunge taiyo nonya oyomo obwate excuse my Naende brother. omanyete ekero are goteba ng'a tarenge ime y'ense igoro yaye. Nonye Noa arenge bunge eh, gokorora mpaka egesongo gekare komotantania kare koborwa. Bagotwogerera. Eeh bono. Bagoto- So the point intagete goteba ng'aki mobunge taiyo nonya oyomo obwate excuse ng'a why he or she did not. Abanto 187 let me tell you ng'a aba bonsi pi nabo barenge no no ba 122 bagavote 187 plus totebe ng'a barabwo bare Eyio ne- koreject eyio nabo eng'e plus nense enusu. 40 is more than half is more than half aba abanto bare gocha bare gocha kogoria efinance bill eye so this is was a game this is a mind game togokorwa ase eng'encho tomanyire ng'a intwe na abakenya gose abagusii we are very stupid we cannot think beyond ng'a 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 omonto iga atigete kogenda ng'a ase eng'encho abwate emergency there is no emergency there is no emergency omobunge abwate rero omonto can do online voting and you vote and it's accepted because Yeah. kera omonto nabwate account buna omobunge nabwate account in that assembly ase buna buna agoaka ekura namanyire ng'a nere oaka tinkonyara goaka inche so inki ndete go koreta ase abo obongo bwa aba bwa bwa abananchi gose abagusii baito abagusii baito emistake togendererete gokora neri twa Twatigire gochora abarai, bono I'm giving an example kia Janda Zahir. Janda Zahir did not do public participation. Nero tiga mokwanere nero ogo no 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 osoro they did not do public participation tekoriri tekoriri ororo. What informed their voting uh, yes. Inki kia informed? It's just because it's the order. It's working for the government so they cannot vote against mbakonyara goaka chikura against ye government ba bagokora ki? Bagokorera egasi ase bakoragera korwa. Igo nki? Buna oyominto ache atieke goteba igaa nkeri ng'a abanainchi amagoso aya gose ekeranya eke togochi goakwa efinance bill eye yaetire naende ekogenda koumisa omwananchi nintwe toetetie efinance bill eye. Intwe tweka abanyene intwe twetete finance bill. Why? Because twaretete abanto tokarora yaani tokarora ng'a ase eng'encho ya ebesa yabo na egari bagotarera, na emistake eye nero tokogenda ko nero tokogenda konini. We will vote, let me tell you, we will vote naende abanto aba in. Aba aba bato batochandete we will not we will vote them in. Inki? You know, oyonde nateba naende ntagete komorusia amagoso my brother iga iga nateba ng'a tochore abanto abang'aini. Baria ba ba yaani basomete, ba basomete bakoenda gokora ki? Ba ng'a ng'a na baragende go comprehend gose egento egento gegokoreka Baranyare gosoma. Let me tell you my brother, omonto orosetie esumu poison was the most clever person, omonto orenge omong'aini the whole world has never seen. Lakini akaamua Lakini korosia akaamua esumu. ko- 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 akaamua korosia esumu, omonto oyo koamua korosia esumu, obong'aini bwaye nkai bwamogete, esumu nki egokora? Egoita. Obong'aini bwaye bwarenge bw'ogoita. So bong'aini mbori aa bogo justify ng'a oborai bwa omonto ng'aki bore. Ntobwate abanto abang'aini and they have failed us. We have Okong'o Omogeni is a senior counsel from my county but he has failed us ecounty yaito is not working. We have aba abanto abang'aini bare bare kwanza batari nonye Linda Mwananchi they are the other faction bamaete this country egovernment eye yanyanyasire abanto but they are stick there they are they are stuck there. Inki ndagete gogotebia? Bong'aini mbori mbobwati kende ase borai, egento totagete omonto ore genuine to enko chinkoro chi'abanto. That is the only person we want. Lakini tochake korige tochake korigereria obong'aini, naki eke iga naende omwana ominto I want to say naende I wa I want to put it, ngokwanera e- eparty ya Nyamira. Bono iga, otobwate omonto gete ororekanire amakori ime very fast okoroku okoroku chanwa. Oyio nere omonto omong'aini obwate chi obo okorete amang'ana accounting what what oyio nere ogocha gotokonya. Obong'aini obo we are we are voting esumo in, esumo eria to eria tote eria totagete konywa ase eng'encho obong'aini bwaye twatabire ng'a oyo nere omong'aini lakini esumo togoakera chikura. Eye nere egocha gotoita buna Nyaribo ago agotoita. We have twabekire obongo bwaito bwabeire stuck bore stuck bore static ng'a ng'a bono oyo nere omonto when we have left abanto isiko babwate echinkoro enkoro engiya. That's what we are going to make a mistake again. So to me, abanainchi, mbuya mono ase ogoaka efinance bill yes. Goetera ase ababunge. Mobunge taiyo oakete finance bill yes. Na abanainchi. Intwe tweka abanainchi we voted yes because we valued ogosera number one. Ogosera oko gwaito nakwo gwagete ekura, ogosera oko twaseretwe nakwo gwagetwe ekura. Naende buna tokoenda goserwa buya, naende chikura to efa chifinance bill ntoeti chinyinge goetania etwaetire. Already twetiri Already twetiri chinyinge. Nigo omwanchi omorigereria emerongo ebere na kianda igoro chisisaro chia bono mambia ase bono nigo tokorasiomire chiduka na nyuma yogosiomire chiduka ntwerane nayande amange oinyore rituko ria Alhamisi chitariki emerongo ebere na isano Eh, okorobokana nkore koganiri gokorekana okwo gotokana nokw'omorembe. Ayio onsi ntochi koyarigereria mambia ya bono, ayio aretetwe goetera ase omoswada bwe chibesa bw'omwaka bwe chielfu ibere emerongo ebere na kane. Tosukare ne TV yao. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyore ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairangeretie amaraba, ekonete ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koiraneria ng'a ekwama buya. Beka chibuti, mokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Bethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa nibere chia morogoba goika chinsa isato, ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo nkorokwa Bethuel Machine. Ase omorobori bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereri ene Ensoko TV, egetase enamba eyemo ase riroba ria Gusii. Aiga nomogusi akoegwa ribaga na konyara koba gagotegererwa ase chinsa 24 ase amatuko atan'abere ase eiki. Mwanche omorigererie Ensoko TV nechikobwata aase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ase enchera y'oboikeranu. Na nene mono ntonyare koba tokogenda aase baria bare chinsemo chire isiko ya Gusii, ase chinsemo buna echia Nakuru mwanche omorigereri, eri tonyare koba tokoa omogusii ore ase ensemo ya Nakuru ribaga eri anyare koba akoigwegwa. Naende mono ntonyare koba togosoa ase chinsemo chi'Eldoret, na omogusii ore ase chinsemo chi'Eldoret nenyare nere anyare koba gakoigwegwa. Mwanche omorigereri ntonyare koba tokogenda aase baria bare ase amasamba buna chinsemo chia Molo, aria ase omogusii are enuretie, tonyare koba tokoira ekegusii ororo na omogusii anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Chinsemo chia Mombasa ntonyare koba togoika ororo, na erio omogusii nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Aiga omwanche omorigereria ase egetaseni gia Soko TV, nobo togochi koba togokora eke egekoru giaito tonyare koba togegekora ase enchera ebwenerete. Mwanche omorigereria aiga ntokore ribina. Nekera obwate omochando, gwasiririe oyomino omwanche omorigereria, tonyare koba togokorareria okoraria kwa nyagosira ase enchera ebwenerete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu naende omwanchi omorigereria mambia bono ritoenderere gosanga ayande amange omorobero nigo okoretwe gocha asore ne University ya Tangaza ebwate emerobero ao ao ase ensemo eria ye chisemi korwa ase omorobero bachelor's degree Mbabwate chikosi ao ao echio bakorua amaegerio mbabwate ase amang'ana aria a doc, do, doctoral gose doctorate programs inchire aroro. Naboigo ase ensemo eyende ase amang'ana abwatikaine na diploma and certificate chikosi nchire abwo chinyinge mono. Naboigo nkorwa bare amaegerio ase amang'ana abwatikire na emenwa ao ao korwa egesongo, ege Germany, eke French amo nayande amange. Nabo okobakera esimi goetera ase enamba egendererete gose enamba ere ase TV yago emambia ya bono erio onyare kobaikerana na kobakwanera naboigo kwemanyia amange igoro ya University ya Tangaza gose website yabo ya www.tangaza.ac.ke gose obarikere riuko goetera ase email eywo ere ase TV yago emambia ya bono. Ekero ketogendererete gosanga rituko eri ri'emambia ya bono Brian, Rero chitariki 23 igo mambia rioka 25 nokwenyora baria basiretie obogima bwabo engaki y'okorobekana koria kwarenge bw'omwaka o 2024 engaki y'omosware bwe chibesa oria o 2024 na ekero keria okorigereria nkwaroche Martha Karua, James Orengo bachiete ase enyomba eye iga ya Jogoo House moino igaa bakoenda korigia omo Inspector General bakomomanyia na ntoganetie oborendi ne rituko erio nigo torakore okorobekana kw'omorembe eri kobainyora abaiga basiretie obogima. Na ase ensemo y'omowaziri bw'oborendi bwa ime, Kipchumba Murkomen, nere nabwate enkwana yaye. Omorai bw'ense nere nere natebete ng'a ayio onsi gakonya gokorekana mbuya lakini richiko goika richie kobwatigwa. Inee! Moche gosoka? Abasae nabarabwo mbare basogete rituko rigoro bagoteba ng'a 25 kende nkeo kenga buna ekio, abande bagoteba ng'a aba nabanto bakanire, kararabatigana, korobekana okwo iga nkore aroro. Moche mwesoki gose? Ogosoka ngosoka tore, naende togocha gosoka in large numbers, naende all we want, eki togoteba intwe buna abasae, nkeri ng'a we want cry, it's our cry for justice. Eki naki tokorera gioka because. Gose korigereria ase aba omanyete abanto bande mbare onde oche bagoteba ng'a chi Gen Z echi nchibwati direction, nchimeti eki chikorera, ntomanyete ebinto tokorera. Part of ebinto togoteba ebire ebire bitano bioka ebi totagete bikorekane. Justice and accountability. Ase compensation baria baumiete. Egento gia kabere togoteba ng'a want public apology korwa ase Ruto himself. Ntotageti apology Anyare korwa gosaba ase onde. okwabera. Asabe okwabera ere omonyene, eh, atotebi ng'a pole sana abana bane, ekiagera nabwate abana chi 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 Gen Z ne chi millennium aye. Atebe ng'a a- abana bane, pole sana eki kiabete, naende ngekoira orori rinde. Igo eki naki totagete. Ekiagatato totagete nkeri ng'a, etotagete national remembrance notice. 2050 eye totagete ebe e remembrance, etotagete ebe national holiday in short. Banyare korora rinde rituko ri'omotimoko ime y'ense. Ri'omotimoko ekiagera egento giakorekanete on, on this 25th of June 2024 nkianya gokorekana rinde since independence in 1963 twanyorete buna ecountry. Egento gia kane nkeri ng'a totagete access and part, participation to adequacy of compensation. Abaibori barerire, barerire mpaka bono amariga akamokire, amaiso akamokire, ekiagera korwa 2024 eserekari yachagete ng'a ngokora ere compensation ase abana baria yarasete mpaka rero iga nonye esiringi. Na kere financial year nkorora tore, nonye mbadi mwesi onde nakwana parliament ng'a they have set aside funds chiogochia gokora compensation. Indi compensation eye egocha gokorwa? It's now we are celebrating the second anniversary. Gesa gese kwende indi egocha gokorwa. Makau Mutua natebete na bono esabari eyio yachakire ase eng'encho noare ase ekomiti ere. Makua Makamba oyo koru koru kwanza Raila amonomineteti gochi state house buna expert achi gokonya Ruto akarosia ekomiti eri nkarora naende high court ya rejectirie ekomiti eria ya gochi goikaransa korigia amang'ana a compensation. Echae teiyo, ebare state house yari konywa echae ne budget bagocha konya bakonya gotomentera gochio, kende nkeiyo mo mo moku maku eh Makau Mutua. Makau Mutua mpaka obororo bwandire erieta riaye riasinyirwe korwa monwe, ekiagera kende nkeiyo committee eria erakore. What we want egiagatano nkeri ng'a adequate, timely and realistic. In terms of compensation, egia kabere ng'a guarantees on run, non repetition, ng'a gento eke etotagete eguarantee korwa ase Ruto himself, tari onde, ekiagera nere oenanete ode ng'a gento eke ngekoirorerwa rinde. So egento ntagete gotebia abarigereri baminto, amaandamano aro naro. Aye omorembe. Aye omorembe. Naende botambe na eserekari, abasigari nabo bagochia bachegia abanto. Abanto mbanya koba bobe. Ebaboria na naki ekonyarekana ekero abatiotereri be Arsenali barabwo bagosoka na abasikari mbaiyo nigo arenge aye omorembe kende nkio giasaretiwe lakini ase buna aye iga 25 bunto tore ebinto bigosariwa labda ebinto bigosarigwa abasikari bakoretwa ime egento kenga buna ekio na onye ndire abasikari batari gocha ime bwango chiburaburu na binto binga buna ebi iga mbiri gochia bianekigwa Sammy. Nigo ntagete gokoiraneria manye gosoa ase ne chipoint oyo akwana, botambe maandamano ande onsi, ekero abananchi batigire koandamana, gento kende nkeiyo kiana gosareka. Boka. Ekero abasigari ne chiguni, you know omanyete this country yabeire turned enini ya echiguni, eburaburu ende yonsi egokorekana egegokorekana ase eng'encho ebangire na abanto gete gete. Na moise korigereria egovernment nayo teri gotaka yaba defeated at all times, egovernment ngotaka ere kororekana ng'aki egento eke mwakora na ekebe. Abagusii bagoteba ng'a esese esese tokoyeita otarayayerokia erieta ribe, oyerokie ekebe nkio oye koyeita. So bono you find ng'a they want to turn ede chidemonstration echi chibe chimbe so that abanto boboe. Nonye mbono iga amang'ana akona korutwa korwa ase mpaka nonye na omo na omosiasi o interior oyonde Murkomen, someone who wants to assure abananchi ng'a mogocha estreet, inwe nonye mogocha na ebendera na amache, ema amaandamano ako akoba ki? Akoba pi peaceful abasigari will be there bababange because this is something omwana ominto kere enshrined in our constitution. Tari gento togosaba we don't demand, eke tari gento ng'a ng'a bono ng'a gose na egento ekegeni giachire. No, kwaroche orengo mbachiete iga na Martha Karua koenda ko notify enini the government ng'aki yaya Aramisi ntokabwate omokutano bwa abanto, na omokutano oyo ekerenga kiaye neke, ntotare ase eng'encho na abaibori baria ba abana basirete, na abanto baria baromire ng'aki baminto, na intwe tiga to celebrate rituko eri iga ng'aki na erituko riarenge ribe lakini rende, na amasabo aito tokoenda kwa epetition yaito neye iga, epresident. Egento eke nkeiroreka naende nkeiroreru. E- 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 president, abanto mbare gwatebete ng'aki nko nkoenda ore kobacompensate, oyo na omo emiaka ebere yaerire, what happened? Aya you made a committee, you know omanyete ng'a ebinto mbire tokona gokorerwa tokona komark ma time igo ng'aki, aba yaani togokiriwa igo tokona kobama nonye buna obokima ekero kwaiyora okona kobama kobama kobamamantere iga, bono tokobamanterwa ase eng'encho ng'aki, tokona gopush good time. Epresident enyene njakwana timanyeti gose ne eyaye but njakwana iga ateba omonto nare omotebi Ewa. ng'a omosani iga amotebia ng'a ng'a ekero agocompensate compensate gose agoakana abanto baria baitete gochia ase abaibori babo gose na abanto baria ba baumiete ng'a igo ago igo ng'o accept naitete abanto. Nkoigwa egento eke? I, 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 I had that clip here. So, ekero omanyete eke- igo omanyete na egwe distance, igo bono osukire korwa compensation eye mokona kong'ainwa ng'aki chibesa echi ng'a gose nchi billion gose nchiasetetiwa aside ase finance bill eye, chigocha gocompensate abanto. Echi chiarenge the previous finance bill chigocompensate chirochio ng'ai chiachiete. Omanye go expect ng'a echi bono iga chie finance bill eye iga yaetetiwu, eye na abanto 122 ng'a ero nkoenderere gokora egasi. What am trying to say nkeri ng'aki, the government tiga ebe realistic gochia ase abananchi. Eke we are not doing it. Tiga bono gochaka goto gotwakia omopira embombo mpaka mpaka baika benyonsi boka abanyene gochia egori yabo. Omochando tobwate na egovernment eye na obong'ainereria obonge. Emochando tobwate na egovernment eye na ogototwara aba abarai bare competent. Abo omochando tobwate ne government eye, tebwati abanto ba amang'ana abo, they are not of their words. Egento bagokwana bagokora auto opposite. Ekero abanto bakogenda e constitution yaito yatoeire ribaga, eye Raila arwanerete na Sifuna akorwanerera bono, because Sifuna nere bweka otigarete as a another Raila nere bweka otigarete iga iga. E- e okorwanerera okwo are korwana rights chia omwananchi, chikabekwa mpaka econstitution 2010. Twetetie constitution igo chiatebete ng'aki omonto ekero otari naende egovernment ya omwana ominto lazima mogende street egento kemanye gokorekana so it's yaani kiabeire buna that is that is the only way nere enchera yoka nonye Raila always gento kende gionsi giaetetigwe giaetetigwe ase eng'encho ya amaandamano nonye broad based came out of amaandamano so there is nothing moisaranse kang'a mogokwana social media egento This government ne government eria ebwenerete gosugumu etasugumirie gento nkeiyo gegokorekana. Okay. And on top of that, omwana ominto, on Thursday, abanto ko bakogenda estreet, estreet ero is for us. Estreet nonye Ruto estreet is for him, nonye Murkomen estreet is for Onde taiyo otangire kogenda estreet, but egento totagete amasabo togosaba nari ng'aki, tari ogoita again, is not to shoot to kill, tari ogoaka abanto amasasi amagoro. Nokobainyora. Nokobainyo abanto batagete koinyora abasani babo, abanchwa babo bakorete ki? Bae ribaga, Basoke barende, namauga. bagende namasa, why do you want to bring goons? Basoke namauga, barere, baike ba- ba- baike nini, bae ebinto biria bata it's simple gento nkeiyo gegocost besa omanyete. Ebinto ebi bionsi basabete nothing costs money, there is nothing. Egento gegocost money nogobacompensate, but nocompensate gento nkeiyo gekogenda koreta life back. Omonto okure okure, neri ng'aki egovernment eorokie that remorseless ng'aki intwe baminto eke negento kiarenge naintwe twegosete, na egento kende boboete nkeri ng'aki. Nabo ekonyarekana ng'aki okobanga oko iga naende koratorwe state state house, you know it was almost. Na eyio na obwoba bonde nabo bata babokorete ki? Babwate. Naki bakona korutera abanto obwoba ng'aki, mbanyo mbanyo mbanyore igaa noche buna esese eria egokoga egokwa gekorenda gochia gochia compound mokogo gekorenda gekorenda gochia ime. Naki eki batagete go test waters, but this is a peaceful demonstration, abanto tiga baegwe rights chiabo bache basoke. Brian. Ishmael, under the constitution 2010, Article 1 of the constitution nkwere powers ng'a all so egoteba ng'a all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance to the constitution either directly ama indirectly. Indirectly na abajumbe aba totomete bachie gokora registration eh, legislation eyio yabasinyire. Bono egento twatigeire naki buna abakenya naende buna abasae ba Kenya no exercise our democratic right directly. Naende naki togosabera CS Interior Murkomen amo na IG Lagat amo ne Deputy IG Lagat ama na IG Kanja tafadhali Thursday soka motoe security intwe tiga tomboleze abana baito naende mototomera chiguns eserekari eye naende chiguni echi Ishmael nabarigereria na Sammy chiguni echi nabwo chigocha kori barabwo abanyene ekiagera nabwo bachirosirie. Igo bache batoe security, Okay. okoandamana nkoandamana tore. Agapoint nkomentera iga abwo, under that article, egoteba ng'a the people shall. Exercise. Tari ng'a it's not egento Na we, tokonegotiate. it's mandatory. Yeah. The people Shall. shall. Bono egento kegochi gokora egento kegochi gokorekana on Thursday nkeri the people Shall. Enamba y'amawasiliano nigo ere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na emo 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 isato akange esimi yago ase ogosanga togenderere togosangia mambia bono okwanere ekemo bire bitato iga gose okobori kwago emambia bono ase aria togendererete gokwanera korwa twagachagete goikera bono iga enamba nigo ere 0788666663 omoerio buna togendererete gokwana iga sami chidaika naende chiaetire ang'e ikomi iga omorai bwense oko nogochika arure kwa bwango bwango Nigo arure ogochika buna civil servants bonsi pi bamentwe omoshahara gochakera omotienyi oyo iga o gatano na kabere. Tiga toremokie esimi kwanza tomanye gocha ase ogochika okwo omorai bwense arure chidakika nkego chiaetire. Ensoko TV. Halo, bwakire bwana Ismail. Bwakire buya, karibu sana. Ning'o oyo? Oyo Nabeli ongaga korwa Makaira ari Bosamaro. Iye bono. Nyamira, Nyamira ari ng'umbu. Kwana ngo. Eh, abamura abwo bare riga abwo na nabagokeire sana ase chinkwana chiabo. Eh, ekiagera abwo na ndoche na nabarori bare, lakini rende egento ekemo nkeri ng'a ki, Iye bono. ntobwate obokong'u iroka iga agwo gusii nagenda iga aria nkanyorana nonya na epara, nomanyete nonya maraga oyo iga aria nkakorwa noyo torigereretie nere iga ng'umbu iga. Bono ekero egento ekemo nkeri na gongo kumina gotiga agwo bono abanto basokire nebiragita, abande baretire gose nemete batagete kobekera abanto chitima. Emiaka eye etano yonsi buna abamura abwo bakwanire iga agwo ng'ai bakoba? Ee, ogoserwa okwo abanto bagoserwa, bande omomura oyio buna ateba abe agwo buna togocha finance bill nari egocha goetigwa embe kobua eyio bono. In fact, Nonya ne chiposi chiria narora nara chiposi nchibekire gose gochiara chiaria chitaete kobekwa esima. West Mugirango. Ee, bono agwo ing'aki omonto oria arenge emiaka eye yonsi chiriria ataete chikura chiase goika akorete chiposi chi'omura para. Aye egia kabere, omaete inche namenya Tanzania. Iye bono. Nai- 1976 igo tware kooni chigari eh, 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 showroom Kenya iga. Iye bono. Tanzania njabwate kende, Uganda njabwate kende. Tiboria abagambi aba buna baetire iga bonsi mpaka baikire iga iga, inki bakorire? Eya bono. Ebiwanda biaito bionsi bie chisukari onsa kobibara bionsi biebireire, ogende ebiwanda ang'e ebiwanda karibu bi nonya no nonya no omongwana oyo kwerokana nere Ruto nasa koegwa obogambi obo, tindi gochi gochi iga aye gose naki gokora ekwere kwa sababu oonirie ebiwanda bionsi biokorire. Okay. Bono ntebi ng'a kiaraongosa ense. Mbuya mono. Nogende nekebago mogondo otabwati obokombe? Ne ribori kwabori. Ee, neribori naende nari ngwenerete monchibu, onye omonto nana- nagende nekebago mogondo atabwati obokombe, gose aye nobokombe atabwati ekebago nareme. Mbuya mono. Ensoko. Karibu sana. Ensoko. Eh, nabo gokeyia eriogi riago omanye goaka esimi. Semi ase nare twatiga keri boigo okweraneria omogaka oo chidakika tobwate aiga ang'e na isato iga erinde tokore boigo oborokani na eng'ana eye na omorai bwense Daktari William Samoei Ruto orure ogochika buna abakori emeremo totebe na civil servants bonsi pi ime yense bamentwe eng'eria yabo. Oinyore omorai bwense naruete ogochika naende naki onde bwensi eng'eria yaye gose omoshahara oye ore inse eshilingi chilifu emerongo etato ase ensemo eria y'ebango. Taakana. Lakini ase ensemo y'omoswada oyo iga nebudget ekero yagosomwa nkwarora na ng'a neticheti kobekwa aroro. Inee, ebudget yasometwe? Omoshahara oyo omorai bwense arure ogochika ebesa eye mbesa ki eye? Ngai ekegancha eke gekare bagocha komentwa ase eng'encho ebudget yaikire gosomwa, omoswada bwe chibesa oetire, bas. Esignature yoka etigarete Esignature yoka etigarete. Omwana ominto siasa bono twasoire financial year ya siasa. Oise korigereria this is the government ya yagerire civil servant they are crawling bakorire si every other single day. Because omonto akonachwa housing levy atabwa atabwati nyomba and so many taxes. Yaani in short 50 percent. 50% of a civil servant ne ne taxes. So 50% eye nere omonto aakane erenti akore pi, naende kwamanya konyora ng'aki omonto okonachwa okonachwa enini na omonto obwate mortgage, okonachwa housing levy na omonto obwate mortgage naende ogoakana ase akorete ki? Ase amere. So what what am I trying to say? Epresident bono igo ochakire ochakire obong'ainereria boria bwaye bwo bwokoenda konyora chikura boria bwarenge 2022. Bono ochakire korigia ochakire go sweet talk, oche buna enyaroka oranyee amang'ana, kwanyeoneria hope, bono ochakire koonia koonia hope. Lakini there is no structure of ye chibesa echi, inchiri Inchiri ase finance bill they are no it's not there ng'aki akoenda the way akoenda koba ko ko goa goakana abanto gose kobamenta omoshahara inche nto ntomaete ki negento atebire bono we don't know unless and otherwise in this budget ase naye totaso totasometi ng'aki ng'a nkoenda are goakana aya and this is a promise yaruete Labour Day eye ne promise yaruete Labour Day so he's trying to justify egere akane ng'a it's not possible you know omanyete namaete buna agokwana eng'ana eywo abanto nkoenda bare kotini eywo korwa chibesa ogoakana. You, I, I want you to, know, to note that someone will go to court atebe ng'a president atagete abana aba aba civil servants bamente ngai chibesa chikoru it's not there in the, in the, in the budget ngai chikoru omonto agende court egento ekero atere ng'a inche natagete kobamenta lakini rende enchera amache abanto bachire court Abanto babere batato mbare bachire bachire babekire court tiga ekina, toraganye ekina kera mbarabwo bare mamincha na amagenderero ime y'ense. In politics ntobwate egento gekorwa ng'a cause and effect. He is the one to cause yaani niye naende nere ogotoma omonto aende ase asoe kotini ate atenenie egento eke, igo obaturisire naende omwaka oraerire. So gento nkeiyo kekorokwa ng'a omo ng'a aba abanini nkogenda bare komentwa gose gose abanto nkogenda bare komentwa chibesa, chikorwa aye, chirarari which budget? Oyomo nigo akoboria iga Brian na etobauti ya civil servant ne public servant. Nabo akare koboria igo erinde amanye na mbarabia abagatagete komenta chibesa echi. Public servant aba mbarabia, civil servants mbarabia aba. Naki mweresera ange ase obwango. Nta ntarairaneria oyio, ntagete omanye iga ng'a kende nkeiyo na Ruto bono iga gose eserekari eye bono iga kere ekegeni. Gose korora ebinto ebi bono bachakire, naende no kwaigure nonya esimi yarure gusii, igo bagoteba ng'a bono nonya abarai bande chi MP kiang'u, bono ba mpaka chigavana bono bang'eire gokora oboproject gete, erinde koorokia abanto ng'a, erinde bache gotebia abanto ng'a nachagete egento eke mwarorire natigeire amente eye etano ngekorere. Igo ntagete gotebia abanto baito ng'a ntobasa kong'ainwa na ebinto buna ebi, konya nkai baria batari gokora amagenderero bagocha gokora bono iga. Eke kia Ruto, abanto baminto, Ruto nomonto ogokwana naende tari gokora, naende tari gostoka ng'a okong'ainire. Ishmael Ruto nomonto oraikaranse aa, akong'aine bori iga, koroche pi, agotebia mwago nakobekeire erami, komete ng'a buna naboka korwa mwane erami teiyo ero. Nonye chibesa echi ng'a civil servants ngocha komentwa bare, efinance bill inche asometi moiso onde, kwaroche ng'a Kenya ntotakeirwe kwenda gosaba rid. 1.1 trillion. 1.1 T. Naende omanyete neri abanto baito batameti etrillion mbesa eng'ani ng'aki. Amaya koboka saizi ang'e kong'aina abanto ng'a ngomentwa bare omoshahara. Bono iga, tiga ntumie example buna Kisii County. Ase obweng'e tokorera. Ase obweng'e. Tiga ntumie buna Kisii County. Naende this is first hand information naende eke naye kegenderete oo. Naende abakori emeremo ba Kisii County mong'akere asanti ase okobakwanera ring'ana eri. Buna bono iga, abakori emeremo ba Kisii County mbarari meshahara metienyi ebere, naende mbari gochi kori moshahara for the next 2 months because national government igo yasabete ebudget yonsi mpaka epayroll system ya workers, erinde ebanache boka abanyene amang'ana aya SHA, SHI, kiang'o, housing eye ekiagera eyagunduire ng'a ecounty konya ekonacha lakini teri gotoma gochia ase national government. Bono the the treasury yasabire ekwende erinde enache yoka enyene Okay. chibesa egochi gotumia ecounty chioka na omoshahara bweka. Igo nasitugete nonye ni exercise eke gia IEBC kiaba moiso onde eke gia okoregister chikura eke kiaba April for 30 days. Ing'a nonye abanto barigetwe on contract basis igo banachirwe pay Okay. ng'a pay as you earn of which naende ne contract mpaka bono nkebori ng'a nki bakonacherwa pay eye bare on contract terms naende tari permanent and pensionable so abanto baminto nonye abakori egasi besa eywo nde sure nabo erabete emento naende teiyo eywo nembeo bosa. Okay. Ase okorera ase chisekunde chiago ikomi chioka. Igo ngokora ngoteba igo, abagusii baito ase mwabeta. The main point twa gose ring'ana rimwamu rituko ria rero rire simple. Abarai baito nkai barenge ekero twa twabegetwe ase emechando ase ogoetia efinance bill. Nkai barenge. Aba barenge ororo, aba baagete no, aba barabwo nabwo abarai totagete gose nabarabwo bebisete ase eng'encho ya nyuma ya matiang'i, tari ng'a gose ng'a ase eng'encho bamineti, na ase eng'encho baroche ng'aki togovote iga iga nari tokorete ki? Nari twa nari twanyorire obogima politically. Okogania kwane nkore ng'aki, ase ecounty bono buna eywo nkorwa ya Nyamira, Egento totagete gose oboremo na oboreu tobwate nobomo, oboraai. Bono oboraai nabwo totagete, naende abanto baminto, tiga omoraai ache atebe nki ago nki ago nki akobakorera. Tari ng'a nki abwate omobuko, buna tokona konini, buna tokona ko korigereria omobuko bwa omonto, buna tokona gochandeka. Buna gwansera obogavana, igo tobwate emechando emenene. Omonto tiga ache na edocument egokorokia ng'aki, inki tobwenerete inki inki abwenerete gotokorera. Oboseneta, obo women rep, obo MP mono mono, noo tochandeiri. Nonya tochandeire, torigerie ng'a mwempi ki tobwate oratokonye. Igo ng'a abana baminto, tiga Nyasae atorende baka engaki ende, naende egento nkeri ng'aki, Thursday, abana baminto, tobe careful. Okay. Nigo nomwanche omorigereria abwo kero keria korwa twagachaga twekera bono iga nenkwana totakore gokwana eria rero korende naende ewiki ende ntogenderere ase twatigeire ase eria rero genderera kobwatia emeroberi ende yatigeire ase rituko rigima chinsa ikomi ning'irane namayia Ase enchera y'obweng'e eriane Ishmael Mogere, genderera kobwatia emeroberi ende ekobwatia.